Hello guys, jotono no phung kaham norok no kaisa khumbubar phunungano abong kha samsundru bubar ang naithok jago samsundru bubar nailaro kaham kaham naithok जों samsundru bubar no hingkhe bisi khel khaitaya busuk ke naithok nai nigedi ang kaisa barsa kholgrana naithok mani nai nedi wow bini blai hingka hingkhe kisisa nangkha hingkhe no kholobjagui thang tei o samsundru blai ko kwsarogo theo kwsa doi hamyangui tongkha hingkhe theka hingkhe kwsa ramprai thango abo haikhe rok buino khaimanogo agini jora rok to bithi rok paimaya bolong rok thang kwsa rok chakha hingkhe obo rok no theta haikhe no parang laijao agini jora rogo abo hingkhe to doctor rok tongma doctor rok no bebak no bithi swiwi a bithi no use khai nai naidi samsundru ni bubar busuk naithok abono ang gift risinai mama nung nanai samsundru bubar busuk naithok naigiri wow